Jumpa lagi dengan Rahayu Komputer. Selamat datang yang baru bergabung di channel ini. Dan di kesempatan kali ini saya akan membagikan tutorial bagaimana cara mengupgrade laptop Acer Aspire A 31432 series. Nah, ini Intel Atom yang akan di-upgrade RAM sama SSD M2 SATA. Jadi laptop ini mendukung SSD M2 SATA tanpa harus melepas harddisk bawaannya. Seperti biasa, kalau kita tanpa SSD menggunakan Windows 10 11 itu akan lemot. Nah, kita buka casingnya. Di belakang ini ada kotak bagian RAM. Ini bagian RAM-nya kita lepas dulu. Yang sebelahnya itu bagian harddisk ya. Nah, kita buka bagian RAM-nya. Karena kalau memasang SSD SATA-nya itu harus membuka total semua. Nah, itu ada bagian RAM yang masih kosong yang akan kita upgrade menjadi 12 GB, 4 GB bawaan dan 8 GB tambahan. Kemudian kita buka pada bagian harddisknya ya. Kita buka dulu casingnya di bagian harddisk. Nah, ini harddisk ini terpisah sendiri, biasanya kan saat gabung jadi satu di bagian mesin, tapi di Acer tipe ini letaknya terpisah. Nah, ini akan kita lepas dulu juga. Karena ini mungkin masih baru pertama kali dibongkar, jadi agak sulit. Dia menggunakan karet untuk mengganjalnya sehingga nariknya agak kuat. Nah, kita lepaskan dulu. Nah, itu setelah terlepas semua akan kita bongkar semua. Nah, ini SSD M2 SATA-nya menggunakan fiber 128 GB. Mungkin tidak jelas ya ukurannya. Ini ukurannya 128 GB. Kemudian untuk RAM-nya ini DDR4 ya, DDR4 8 GB. Oke, sekarang kita buka casing belakangnya ini. Agak saya percepat videonya karena masih banyak baut yang harus dilepas. Sebenarnya kalau model-model sekarang ini sebenarnya jarang banyak baut di casing itu. Nah, sekarang kita buka bagian, nah ini kita lepas ya, itu kabel harddisk ya. Kita buka. Sangat mudah, bisa menggunakan bekas kartu atau barang tipis untuk mencongkel bagian casing belakang ini. Dan selalu usahakan untuk hati-hati agar pengunci pada casing ini tidak patah. Nah, kita buka casingnya pelan-pelan. Kalau masih ada yang mengunci, kita teliti dulu, kita cek bagian mana yang mengunci. Nah, kita congkel pelan-pelan.
kayaknya sudah oke nih. Nah, itu bagian dalam. Nah, ini tempat SSD M2 SATA-nya sudah tersedia di sini, juga bautnya sudah ada. Tadi kita tanpa harus memberi tambahan baut atau mencari baut untuk mengunci SSD-nya, ini sudah ada. Nah, tinggal melepas lalu kita pasang di situ untuk SSD-nya. Jadi nanti seperti biasa, kalau SSD itu menambah booting lebih cepat, proses lebih cepat, kinerja juga lebih cepat. Walaupun ini Intel Atom atau 2 core lah istilahnya, belum sampai Core i3 atau Core i5 apalagi. Kita agak tekan ya biar pas posisinya. Kemudian kita kunci lagi dengan baut yang sudah disediakan oleh laptopnya. Terus jangan lupa jangan terlalu keras atau kenceng, yang sedang-sedang saja. Kalau sudah oke, maaf dalam video ini saya seharusnya itu melepas baterai ya. Seharusnya ketika masang hardware atau apapun itu, kalau bisa baterai itu dilepas biar tidak ada konslet. Kalau sudah, akan kita cek nanti atau kita coba untuk masuk BIOS. Coba kita cek RAM-nya juga. Untuk masuk BIOS, kalau sudah terdeteksi nanti tinggal install saja. Nah, kita pasang dulu. Jadi sebelum menutup casing, baiknya kalau keyboardnya tidak terhubung tombol power itu dites dulu apakah hardware yang baru kita pasang itu sudah terbaca di BIOS atau belum. Kita tunggu prosesnya. Mungkin ini karena prosesor yang paling kecil ya, jadi kita tunggu nyalanya. Biasanya kalau awal nyala itu kadang memang lama, kadang memang cepat. Nah, seperti itu, tergantung dari tipenya. Nah, ini sudah nyala, berarti baik-baik saja. Nah, no boot device. Nah, ini harus ditekan masuk BIOS dulu untuk bisa mengetahui BIOS-nya. Kita tekan F2 langsung. Nah, kalau di BIOS ini sudah tertera jumlah RAM sudah bertambah sama SSD SATA sudah tampil, maka langkah berikutnya adalah menginstal. Kalau sudah oke semua, silahkan cek semua di BIOS, terutama bagian RAM sama bagian SSD SATA-nya. Nah, ini sudah tampil, dan juga jumlah RAM-nya juga sudah tampil. Berarti sudah oke. Kita tinggal mengembalikan casing bagian belakang. Kita tata, kita letakkan yang bagus. Pastikan semua komponen sudah terpasang, jangan sampai ada yang ketinggalan. Kita kembalikan casingnya sampai benar-benar rapat,
sampai rapat. Kalau sudah rapat, langkah terakhir yaitu kita kembalikan bautnya, motherboardnya di tempatnya. Nah, kita kembalikan lagi, kita percepat videonya seperti biasa. Kalau Acer ini masih menggunakan banyak baut ya, kalau yang lain-lain itu biasanya, tapi juga tergantung seri dan tipenya. Saya juga pernah mengalami dengan seri yang sama itu, di belakang itu ya juga masih banyak baut-bautnya. Tapi kalau seri-seri Core i3, Core i5 atau Ryzen itu kebanyakan sudah sedikit baut-bautnya, pengunciannya sudah bagus dan tidak perlu repot mengurutkan baut-baut yang terpasang di laptop ini. Jadi ini menggunakan baterai tanam, letaknya di dalam, jadi yang di luar itu hanya bagian RAM yang bisa diakses, maksudnya yang bisa dibuka secara langsung bagian RAM sama bagian harddisk. Oke, sudah, kita kembalikan semula. Jangan lupa posisinya harus dikembalikan seperti awal. Ini hanya agak harus dipaskan karena agak sulit. Nah ini mungkin baru pertama kali dibuka jadi agak seret. Oke, kita tekan sedikit-sedikit, jangan dipaksa ya. Kalau dipaksa nanti ada yang kalah. Oke, kita kembalikan tutupnya. Nah, seperti biasa. Oke, kita kembali, kita baut yang terakhir di bagian harddisk ini. Nah, oke, kita sudah memasang SSD dan harddisk. Sampai jumpa pada tutorial berikutnya, semoga bermanfaat.